On October 16, Asia-Potash held a grand kick-off ceremony for the 2025 rice harvest in Thakhek District, Khammouane Province, officially launching its 2025 Harvest Assistance Program and providing free mechanized harvesting services for its Laos staff and neighboring villagers within the land acquisition zone. โครงการในการเก็บเกี่ยวหรือว่าเกี่ยวเข้าหน้าปีช่วยพนักงานก็คือพนักงานที่ได้ไปเฮ็ดเวียกอยู่ในโรงงานนั้นก็คือพ่อแม่ประชาชนที่ว่าบ้านอ้อมข้างเนาะแต่ละปีข้าพเจ้าก็ภูมิใจหลายนำบริษัทที่ช่วยเหลือประชาชนเป็นอย่างสูง This marks the 5th consecutive year that the company has run this public welfare agricultural support program. As the rumble of harvesters echoed across the fields, golden waves of rice were transformed into plentiful grain. Joy of the bountiful harvest lit up everyone's face.